phondohna. Reverend Letdalam Lenthang, KZCC Chairman. Rom bung 10, chang 14 a konin asim paninge. Ahile atahsan lou miho henga iti tao diu ham? Achutile jakha lou thu chu iti atahsan diu ham? Chujongle aseiphong le beiya iti ba atahsan diu ham? Chumale aseiphong ding kisol louva iti aseiphong diu ham? Pathen lekhabun, kipana thupha seiphong le ho keng iti hoi hitam ati. Ahivangin mi jousen kipana thupha chu angai deh pouve. Hijeh chun Isai in, Pakai, kaseiju jah a tahsan a koi ham, ati. Thu jah a kona tahsan umdoh a, Christa thudol seiphong a kona thu kijadoh ahi. Pathen thuhing loupi tah iga sim lah uva konin Pathen phattheibohna chang cheh ute. Tun kikhopnau lhandohnan Upa L Kuki in Pathen henga taona eimanpi ute. Ahitama chun kanam sung uva kana lahlut nau nikho ni loupi tah ho, Pakai. Misa tamtah a sempa hello va bol hin kho a man dai un. Pathen in Christa hettu le neitu kana hi kha hi ka kipah ngei u. Chi Kuki Gospel Centenary melchihna lungsong hongdoh thei a phat pha eipeh uva i Pau Pathen chu masapen tah in thangvah in lang. Tobang hin Centenary Songpijang a loupi tah in aman masang jep uvin, la sang a, la sang houbung in jong ana gong uvin, loupi mong mong in choir ho hi in, tengle ijakai ho kitup tah in gon in ana um in, loupi mong mong jeng in tunin jong houbung tin hin hitobang hi ibol cheh diuva thilpha chu hin, kibol cheh thei hen lang le kipa um tah ding chu hi. Hijeh koma Gambom houbung, Mahura kona gamla tah thinglhang gil a um hon hitobang hiche kipana thupha kum 100 ilhin nau geldoh thei a, chutengle akhamkham a Centenary lamkai ho jong iga kou uva ahile kipana asang in ahi. Hol lam tengle Secretary pun introduction jong iga bol sausau tauvin tin, hung ho jong. Tuni hin keima jong Program Committee hon, Centenary Committee hon, laisong hongdoh dinga iga gon u ahin kakipah mong mong in, tuni hi thupi pen, kin thupi pen tua ibol u hi, kin khoh pen ahin, mi hijat cheng ngaikhom khom thei uvin, Pathen in phat loupi tah eipeh nau chunga kin iga bol nau jong Pathen phattheiboh peh un tin, Sam 90 na, chang 1, chang 2 le chang 10 le chang 6 le 17 asimdoh ute. O Pakai, akhang khanga kakisel nau kulpi nahi. Vannoi naphudoh a, mol le lhang nasem a jong umjing sa Pathen, umjing ding Pathen nahi. Nathilbol nasatah ho, nalhachate neimusah un. Nathahat loupi chu kachateu hin musah in. Pakai ka Pathen u, phatthei neiboh un lang, kabol chan u neilo lhinsah un. Pathen thu loupi tah ngailhah u thuneipan boncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Tuni hin igeldoh diu chu Pakai loupina kum 100 imu ahin, Mizoram a kona pioneer missionary cross a pai ipute ho, Pu Darmingloi a, Pu Sangkhuma, chule Pu Aichunga, amaho jal in Pathen chu loupina chang hen lang. Tahsan masa ho, ipute ho geldoh kit u hitin, Pu Songkhotindou, Pu Thangsei, tengle Pu Nohjakhup, amaho jal in jong Pathen thangvah um hen. Tuhin thanom tah in slogan, Gospel Centenary slogan khat sam u hitin. Lungset tah in nabonchauvin thangvah ding un lang. Kum 100 eipui lhung pau, Hatchungnung Pathen chu loupi hen. Tonsot in kipana thupha dopsangin um jing hen. Kuki Gospel Centenary loupi hen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tuni nisim 25 Phal lhapa Pakai kum 2022. Tujing nidan 10 le minute 5 don hin. Hiche Pakai loupina kum 100 Kuki Gospel Centenary melchihna Gamvom ma kiphut hiche melchihna lungsong hi nampi le khosung mite dia chamna le lungmon, kipumkhatna le tahsan detna ahung hi theina dingin, keima Pakai lhacha, Pastor Letjalam Lenthang, Kuki Gospel Centenary Chairman hin, Pa le Chapa le Lhagao Theng minin kahin hongdoh tan ahi, kahin thenson, kahin hongdoh tan ahi. Pathen chu loupi tan ahi. Lungset them ka pau. Ngailutna le hepina adimset. Tuni nikho hi Pakai, kachan dinguva kilom lou. Gamsung nam miten Pakai, kachan thingbul songbul houva thina thimnoiya katolna nalai uva, hiche nangma kipana thupha hi Pakai, kapute ho a konin nangman neihin lhut u. Tun kum 100 ache tan, pi le pu sang tamtah in munom a muthei lou, Pakai, thina mol eina limsan nung uvin, Lhagaova nangman nana vilna le nangman Pakai nana umpina khosung hi, pi le pute, haosa ho le Pakai, lamkai ho eina mol limsan nung u hijongle, insung khosung houbung nampi kaboncha ma kipumkhatna le kilungsetna le chamna le lungmonna vahin hom dingin lungsetna kahin kou ahi. Tuni kakinbol nau nangma loupina hung changin. Kuki Gospel Centenary thupi, The Transforming Power of the Gospel, Rom bung 1 chang 10 le chang 6. For the glory of God, this monument is erected in commemoration of 100 glorious years of Christianity, 25 November 2022, Gamvom. Unveiled by Reverend Letjalam Lenthang, Chairman, KGCC Assam. Pathen loupina chang hen. Amen. Hiche song mangchan Pathen in amite phatthei eiboh jing tauhen. Amen. Tun Centenary ponlap hondohna Pastor H.K. Changsan, in charge Hugamkai, ama phat ga pe kit u hite. Ponlap hondohna ding. Damsel a tuni nikho Pathen in mulou a thil kigong hijongle Pathen eihetpi uva, chuteng le tuni phat hoa hiche Jesu Christa itahsan uva pat a kum 100 kum lhinna ho damsel a eimusah uva i Pau Pathen chu thangvah in um jo hen lang. Chuteng le ahung kikhom hiche kum jabi iman nauva hung kikhom bonchauvin houbung mithengte nabonchauvin chibai kahin pen e. Chule keiman hiche chunga hi thu katam seilou ding ahijeh chun Bible chang hin sim inge katin, chujou teng le hiche tahdohna hi kahin nei ngal ding ahin, chuchu keima phatchomna hung hi ding ahi. Bible chang ihet jingsau hijongle avelin kaga tahlah nom kit in, Thuchih bung 16na, chang 1 a pat hin chang 3 chan hi gasim ute. Thil ijakai kigong jongle Pakaiyin achaina asei ding ahi. Mihem in amatoh cheh thil dih a agel vangin athutan Pakai ahi. Nathilgon phatthei boh din Pakai apen, chuteng nagon chan lolhing ding ahi. Athuhing loupi tah isimdoh i Pau Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Pathen thuhing loupi tah isimdoh u chu mimal cheh uvin jong kigeldoh jing u hitin. Thil ijakai gong jongleu hen, Pakaiyin achaina asem ding ahin. Ithilgon ho jouse hi Pakai phatthei boh dinga ipehdoh diu, ilhandoh diu ahi. Mipi ga ding u tina khatvei. Tuni phat a hiche kum 100 Christa itahsan uva kipat a, akum 100 lhinna mel eimusah u chung chuna jong song melchihna ho jong ihin hongdoh tauvin, tua hi keiman kum 100 jona ponlap chu kahin tahdoh ding ahije. Keima gamkai pastor, Pastor Henkai hin Pa le Chapa chule Lhagao Theng Pathen mina hiche pon hi, ponlap hi kahin tahdoh ahitai. Pakaiyin ahoubung mite tuletun sot in naumpi jing jing tauhen. Pathen henga taona hin mang kate. Kakipah uve Pakai, neilungset uva, hinna le damna pho neipeh uva, hitobanga neingailut nau kidang tah jeng Pakai, kum 100 mel ho, nangma katahsan nau kum 100 mel nalhing jeng ta jongle, tua kipat a hi Pakai, kahatmo nau le kalhahsam ho jouse a kona hatna thah le kipana thah thah kahin nei thei uva, tua hung lhung ding nangman hinna le damna pha, nikho le phat pho neimusah kit uva, kum jabi nina ho kahin mu thei teina diuva, na Lhagao Thenga nangma eikithopiu le eipanpi uva hung panga, chubana jong ka Pathen, nangman hitobanga hinkho le phat pha neipeh ho hi nangma geldohna kanei uva, nalenggam keh le. Pakai mina bolse chang jouse, hapan kipa thanom ute tuni. Thoman kihom ni le lallukhu isan cheh diu. Buhatna lallukhu ikhu diu kelngoi lou chu ivachoi diu. Sun nisa hen kol le tai kai jongle, lhasam poute Christa sepaite. Chai thei a eipui lhung uva chungnung pen Pathen thangvah in um jing jing tahen. Chuteng le hilai mun a hung kikhom mipite jouse, i Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin chibai kabol u ahi. Hallelujah, chungnung pen ka Pathen u. Leng ho leng le Pakai ho Pakai, leng chungnung Pathen. Loupina choi atna vahchoina tonsot in nanga ahi. Nalungsetna phattheiboh lei kelngoi te hung hi jing hen. Nangma lungsetna kidang tah Pakai hiche lai Gamvom kho le houbung sunga nangman nakoi jing jeh in namin theng thangvah in kipa thu kasei nahi.